Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ya di YouTube channelnya Naima. Nah, kali ini Naima pengen review nih Baby Walker and Forest Frog Activity Table. Sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe ya bun. Nah, jadi ini buat melatih si anak berjalan bun ya. Ini bisa dipakai dari usia 6 bulan ke atas gitu bun. Tuh. Jadi di sini juga ada tuasnya bun, dia bisa dipakai buat nih, dia bisa didiamin aja. Jadi bunda tinggal klik aja kayak gini ya bun. Tuh, jadi dia rodanya nggak bakal jalan gitu bun. Kalau bunda pengen copot tinggal klik ke atas lagi. Di sini juga ada terdapat banyak mainan, jadi si anak itu bisa belajar jalan sambil main gini bun. Tuh, di sini juga ada musiknya, asa tuh. Terus ada mainan ini juga. Terus seperti ini. Jadi anak itu nggak bosen gitu lah bun kalau belajar jalannya. Nah, dan untuk kursi duduknya itu juga enak banget bun ya, tebel kayak gini. Tuh. Jadi si anak itu nggak sakit insyaallah. Tuh. Enak juga sendarannya. Kalau ini ada terdapat busa juga ya bun. Tuh, sekelilingnya ada busanya gitu. Nah, sekian juga ya bun ya review dari Naima. Sebelumnya jangan lupa like, comment, dan subscribe agar Naima lebih semangat bikin videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.